Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres simu audiénsia husi Embaixadór Japaun Kimura Tetsuya. Kuarta-feira, loron 1 fulan Janeiru, tinan 2023, Embaixadór Japaun Tetsuya Kimura vizita Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili. Prezensa Tetsuya Kimura iha Parlamentu Nasionál ne'e hanesan vizita kortezia ida hodi hametin liután kooperasaun relasaun entre Timor-Leste ho nasaun Japaun. Hafoin hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Embaixadór Japaun Tetsuya Kimura ba jornalista sira informa, durante enkontru Embaixadór Japaun atualiza entuziazmu husi governu no povu Japaun hodi fó asisténsia ba povu Timor-Leste dezde tinan 20 liubá. Aleinde ne'e, atualiza kona-ba dokumentu ne'ebé sei asina kona-ba reabilitasaun terminál Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. With the President, how we can strengthen our cooperation, friendship. And I explained how Japanese people work together with the government and the people of Timor-Leste since 20 years ago. And I explained also about the enthusiasm of Japanese people to work together with this country and the people here. So we'd like to continue to work together and strengthen the friendship. Because Japan cooperate with these countries in variety of areas, starting from infrastructure and support for industry and social services. And I explained also that the document will be signed soon between JICA and also Ministry of Finance to start the concrete project on rehabilitation of international terminal at the airport. And I stress also the importance of the exchanges between the members of the parliament, also the people-to-people relations. So in that direction, I would like to work together with the parliament and with the government and with the people here. Ha'u ko'alia mós ho Señór Prezidente Parlamentu Nasionál kona-ba entuziazmu husi governu no povu Japaun hodi fó asisténsia ba Timor-Leste no nia povu iha tinan 20 liubá, no mós kontinua até ohin loron. I ha'u informa mós ba iha Sua Exelénsia kona-ba dokumentus ne'ebé maka sei asina husi JICA no mós Ministériu Finansas kona-ba reabilitasaun ba terminál Aeroportu Nicolau Lobato, Comoro nian. Aleinde ne'e, governu Japaun mós iha planu atu rekruta tan traballadór timoroan hodi bá servisu iha Japaun. Kona-ba traballadór sira bá servisu iha Japaun, la'ós bá servisu buka osan, maibé sei hetan mós formasaun eletrónika atu hasa'e sira-nia abilidade hodi investe iha rai-laran. Reportajen Selviana Kait, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.